Үтүө күннэн күндү Тэтим Саха радиотын истээччилэрэ, күөх экраны көрөөччүлэр, бу кэмтэн саҕалаан Тэтим чааһыгар айар дьон биэрии бээтинэтин саҕалыыр микрофоҥҥа Мария Свинобоева үлэлиибин, режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Бүгүн биһиги студиябытыгар киинэ, театр артыыһа, режиссер уонна билиҥҥин бу саха телевидениетигэр көстө турар киинэбит дьэ сүрүн геройа Алгыс Макаров биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ оттон биһиги чаас кэриҥэ эн үлэн хамнаһын туһунан дьэ үгүстэр даҕаны көрөннөр, истэннэр бу кимтэн кииннээҕи, хантан хааннааҕый диэннэр интириэһиргиир буолуохтаахтар. Онон дьэ бастан туран билсиһиттэн саҕалыахха. Оннугуттан үтүө күнүнэн Сахам сирин дьоно эргэтэ. Мин Макаров Алгыс Юрьевич диэммин. Бэйэм буоллаҕына төрөөбүт дойдум Мэҥэ Хаҥалас, Майа эбээтэ. Ол кэнниттэн Ньурба куоратыгар, Ньурба улууһугар Ньурбаҕа оҕо сааһым ааспыта. Ото мин оҕо сааһым туһунан уопсайынан хайдах кэпсиир буоллахпына Өлбөх бу Хахабыт сиригэр өлбөх сиргэ оҕо сааһым ааспыта. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаласка төрөөн баран аҕам ол аҕана Макаров Юрий Алексеевич Москваҕа Шепкин аатынан үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран армияҕа барбыта. Аҕаҥ артыыс. Аҕам буоллаҕына ол бириэмэҕэ артыыс. Ону буоллаҕына биһи мин ийэбин кытта Мындаҕаайыга олорбуппут. Мин оччолорго үс ыйын хаастааҕым буолуо. Оттон хайдах эрэ өйдүүбүн ол кэмнэри маннык быстах-быстах онон-манан өйдөтөлүүбүн. Ону кыратык кэпсээтэххинэ буоллаҕына ол кэмҥэ хайдах эрэ биирдэ арай ол оҕо сааһым туга тиийэн кэллэ арай маннык дьиэ иһигэр олоробун ону улаан кыракый баа дьиэҕэ олорбуппут онно улаана холодильник аҕам буллаана маннык былыргы от күөһөҥнөөх маннык кааска аҕалбыта байыаннай эбиэскэй туох хулустаах иһин ону улаана сөбүлээн онньуур этим ону ийэм буллаана ханна эрэ таххыбыт балаатым мин дьиэҕэ бэйэм баар этим ону көрбүппэр ол холодильник үрдүгэр ол кааскам турар буллаа ону ылаарыбын олоппос көрдөөтүм. Ону көрдүү сырыттым, онтон хантан эрэ хостон тиийэн ылаары гыммыппар улахан баҕайы туора күлүк бүөлээн турар этэ. Ол кааскаҕын? Суох, маннык хоско киирэр ааҥҥа. Аха, ааны. Аха, ол хайдах эрэ өйбөр хатана албыт. Уоннаттан олорбут дьиэбит таһыгар улахан баҕайы маннык ферма хотон баар этэ. Ону бастаан хайдах ээ ханаабар быһалаах диэн баран онтон кэнники ханаан кэлэн баран ийэбиттэн ыйыппытым. Кэпсээтэҕим дии. Биһи дьиэбит маннык этэ дуу, кырдьык аттыгар туох баар, аһаа оннук этэ дии буллаа дии. Ону тыы диэммин бэйэм сөхпүтүм. Сааһым кыра этэ буоллаа дии. Онтон аҕам биир үтүө күн эмиэ ону өйдүүбүн кини кэлбитин ары УАЗигынан дьэ айманан-хайманан тиийэн кэллэ. Бу санаатахха армияттан кэлбит эбит. Уонна дьэ кэлэн биһитин хомуйталаан баран Ньурбаҕа айаннаабыппыт. Дьэ онтон ылата ол мин Ньурбаҕа оҕо сааһым туга хааланнаҕа дии. Ити хас саастааххар этэй? Ээ, оччолорго олох кыра этим, дьыссаат оҕото буллаам дии. 5 ыйын хаастааҕым буолуо дьэ. Онтон чэ Ньурбаҕа чэ ол оҕо сааһым ааста. Мин Ньурбаҕа бэһис кылааска ылы дии. Бэһис кылааска ылы 96 сыллаахха дылы Ньурбаҕа олорбутум, үөскээбитим, улааппытым. Онтон буоллаҕына мин бииргэ төрөөбүт биһиккиэбит мин балтылаахпын Макарова Наталья Юрьевна балтым оҕо эрдэҕиттэн инбэлиит истибэт уонна хаҥарпат. Ол иһин буоллаҕына кыра эрдэҕинэ то Ньурбаҕа олорбуппут, ол кэнниттэн ити Ньүрүҥгүрүйгэ Суваак диэҥҥэ истибэт хаҥарбат оҕолору дьарыктыыр үчүгэй оскуола баар күүстээх баа дии. Ону ол онно барбыттара дьонум. Балтыбын эмтэтэ хайыы. Мин буоллаҕына ол бириэмэҕэ аҕабын кытта Ньурбаҕа хааллаҕым дии. Онно хаалан баран туох баар Ньурба театрын үлэһиттэрин дьиэлэрин барыларын кэрийбитим. Тоҕо диэтэххинэ аҕам оттон хаҥа хаҕалаан хаҥа үлэлээн эрэр артыыс үлэ үөһүгэр сылдьар үлэ үөһүгэр сылдьар куруук гастрол онно-манна барыы-кэлии фестиваль индия курдук дии уонна театрга эмиэ үлэ бөҕөтө спектакль бөҕө туруораллар ол иһин мин куруук Ньурба дьоннор олоробун онно былаана бу билигин сериалга Биһитин кытта тэҥҥэ оонньуу сылдьар эбээ Маайа. Майя Слепцова дии Сүөкүлэ. Мин киниэхэ эмиэ олорбутум оҕо сылдьаммын. Кини миигин оҕо сылдьан сууйбут тааһа билиҥээҥҥи ыла бар. Ону улаана бу Ньурбаҕа үлэлии тиийбиппэр Маайыска, эдьиий Маайыска тиийбиппэр ону көрдөрбүтэ. Ол тура тааһын диэн аҕыска бүддү турар үчүгэй байтык. Ону хостоон таһаарыммын көрөн киирэн олорбутум ии. Олох өйдөмньү гына дьэһдьэрэ. Аха, манна дьэ олох эйигин сууйан биэрэр этим диэн. Аны үчүгэй бай. Ол онно ким эдьиий Маайыс хайыр этэ ол куруук. Дьэ үчүгэйдик үөрэнэн биэс сыаналаах кэллэххинэ мин эйиэхэ бисквит астыам диир этэ. Аны дьэ бисквит сиэриэбин дьэ. Кыһаллыы. Кыһаллыы бөҕөтө буолла. Дьэ ол иһин уонна да миигин этэргэ дылы бисквит астыырга үөрэппитэ. Онтон ата таах бэйэм буһара-буһара хайыыр буолбутум дии. Онтон дьэ ол аҕам уже ийэбин кытта кэпсэтэн бараннартан оннук уже кыллыбат буолла дии. Ол иһин буоллаҕына токкуйдаан бараннар туохха Чурапчыга, Хатылыга эбээлээхпэр ыппыттара. Дьэ онно тиийэммин эмиэ эбээбэр атаахтыы-атаахтыы эбээ Ыдьаана диэн эбээ. Аха, Ульяна Дмитриевна ол аҕам ийэтэ. Ону Хатылыга үчүгэй баайы оҕо саас ааспыта, онно мин аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ наһаа элбэхтэр этэ. Элбэхтэр этэ уота элбэхтэр. Убайдарым, эдьиийдэрим, балтыларым элбэхтэр. Ол иһин биир улахан баай семьяҕа эмискэччи тиийэн хаалан түшүө баайда. Ол иһин таһым биир мин хайын аайы эбээлээхпэр тиийэр этим, оттуур этибит, хайылыыр этим, ол иһин барыларын билэттиирим буолан хайдара миэхэ нырыы үчүгэй Үтүө өйдөбүл олох. Ону эбээм олох бастакы улахан сиэнэ уонна хаамай атаахтара мин этим. Ол иһин эдьиийдэбил убайдарбыт кытта куруук дьабалайдар буолааччы. Хаамай шүйүн бартын кистээн миэхэ биэрэр иһин диэбит курдук этэ. Ол иһин наһаа үчүгэй этэ. Билин эбээлээх эһэбин наһаа ахтабын, наһаа суохтуубун. Билигин бааллара эбитэ буоллар бу сиэннэрин, хос сиэннэрин көрөннөр төһөлөөх үөрөхтөрө этэй. Оннук буоллаа. Аа хомойуох иһин билигин бу биһи кэккэбитигэр суохтар. Вот, онтон дьэ ол аан бастаан Ньурбаттан Чурапчыга ол Хатылыга көһөн тиийэрбэр оскуолаҕа дьэ илдьэ бардылар убайдарым. Дьэ бардыбыт диэн тиийдим. Бастакытын бардым. Аа, тиийдим дьэ көрүү-истии бөҕөтө энтэ иһин биир барыларын билэттээбиппин буллаа дьэ. Онтон дьэ билсибит ону кэпсэтэбит. Миин өйдөөбөттөр. Туох тиигинин дииллэр. Э олох атыннык хаҥарар буолла. Өйдөөбөттөр. Ыллаан хаҥарар эбиппин. Балы. Аны мин кинилэри эмиэ өйдөөбөппүн. Антута эмиэ дьикти. Мин эмиэ өйдөө. Эһэм эмиэ ыллаан хаҥараат дии диибин. Дьэ онто ылык хайаан онто табаарыстаһан күн билиҥэ өйдөһөн күн билиҥээҥи ылы билсэбит. Ол иһин төшө бамиһин биотто билиҥээҥи ылы Хатылыга кэлэ бара сылдьабын, табаарыстарым, доҕотторум бары бааллар. Билигин буоллаҕына Ленка диэн ол эдьиийим, аҕам бииргэ төрөөбүт балта билигин онно олороллор, ыал буоланнар. Эмиэ оҕо бөҕөлөөхтөр, дьиэ туттан үчүгэй баайдык бырбааччы олороллор, онно кинилэргэ бара кэлэ бара сылдьабыт. Хир дьонум оттон хайын аайы сылдьаллар, хир астыыллар, сынньаналлар диэбит курдук. Эбэтэ төрөппүттэрин Ньурбаҕа барыылара кинилэр үлэлэринэн анананнар бардахтара дии. Аха. Бу Шепкиннарын үөрэхтэрин бүтэрэн кэлэллэригэр барыларын маннык аныыллар бу дии. Онно ол мин аҕам онно хаста буоланнар аны курста буоланнар ол Ньурбаҕа ананан бараллар. Онно тиийэн үлэлииллэр. Вот, онтон буллаҕына Ото ти ийэҥ өттүтүнэн мээ Хаҥаластан тардыылааххын, аҕаҥ өттүтүнэн Чурапчыттан буоллаҕа дии. Аха. Ийэҥ Мээ Хаҥалас. Ийэм Макарова Надежда Гаврильевна Мээ Хаҥалас туох медсестра, отличник здравоохранения, аҕам буоллаҕына Хака Республикатын үтүөлээх деятелэ. Ийэм аймахтара бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрэ бары ол Майаҕа айан олороллор этэ, биһиги олордохпутуна Лоомтукаҕа айан баар улахан эдьиийдэрэ. Ол иһин былаана биһи хайынын ол Лоомтуканаан, Хаатылыманаан иһит дьоммут оттуур, хир астыыр, үчүгэй баайдык бары семьяны маны көрсөммүт ыһыах иһин тэрийэр этибит. Үчүгэй баай оҕо сааспыта. Аны оҕолор ынырык элбэх этибит. Ол оҕолору билигин барыттан бары бииргэ тутуһан эмиэ сылдьабыт, бары билсэбит, көрсөбүт, хайанан иһин тахха кэлэ бара сылдьабыт. Вот онтон ийэм бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Вера Гаврильевна кинилэр эмиэ Уус Алдан олорбуттара Бэйдиҥэҕэ Местников Андрей Андреевич дойдутайы. Ол онно эмиэ оҕо сааһым ааспыта. Ол бартын кэрибикин. Уус Алдаҥа Бэйдиҥэ диэн эмиэ хайанан тиийэн оттуур этибит, эмиэ хир астыыр этибит. Онон чэ үчүгэй баайта аны оҕо эрдэхпинэ кинилэр бастаан туохха олорор дьуттара. Орослуодаҕа, Орослуода диэн дэриэбинэҕэ. Онно эмиэ сылдьар этибит. Онно эмиэ оттуур этибит. Онно биир кэмҥэ аҕыйах бириэмэ Орослуодаҕа эмиэ үөрэнэн ааспыттааҕым. Олох оттон оччоҕуна бииргэ үөрэммит оҕолоруҥ элбэхтэр эбит дии. Онно курдук. Ону үөрэммитим. Дьэ ол кэнниттэн хири-хибиири барытын кэрийэн Оскуолаҕын дьону ханна барытын бүтэрдиҥ дьэ? аймаа аймаа диир курдук. Бүтэһик уһугар бу Дьокуускай куоракка кэлэммин иккис нүмердээх оскуоланы бүтэрбитим. Төрөппүттэрим манна көһөн кэлбиттэрэ аа ийэлээх ол балтым Нюнгриттан ото бүтэннэр манна көһөн кэлбиттэрэ уонна уже бу манна оскуолаҕа киирбитэ балтым ийэм буллаҕына ол оскуолаҕа эмиэ медсестранан үлэлии киирбитэ уонна күн баччааҥҥа үлэлии сылдьар аҕам буоллаҕына оттон хин бир Ньурба театрыгар үлэлии сылдьар, билиҥҥээҥи үлэлии сылдьар, били Ньурбаҕа баар. Аха, истэр буоллаҕына аҕабар улахан-улахан эҕэрдэ тиэрдэбин. Аҕам оттон ити театрга үлэлиир буолан куруук кэлэ бара сылдьааччы. Гастроллар. О, этэргэ кини Ньурбаҕа олорор, биһи бу куоракка олорор дии. Ол иһин эмиэ наһаа ыарахан этэ, уонна наһаа эрэйдээх этэ. Онуттан иһин биир төһө быыс хайаҕас буллаҕына кэлэ сатааччы гынан баран иһин биир үлэтэ анаатах буолан куруук үлэтигэр сылдьар буоллаайа. Онон эмиэ ити чааһыгар эмиэ ыарахаттардаах этэһэп. Вот. Оттон идэ талыытыгар киириэххэ эн булаан ото бэйэҥ артыыс идэлээх буолаҕын дьэ бу хаһан быһаарыммыккын ийэн бу ханнык идэни ыларбын диэн киһи оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан үксүлэрэ даҕаныттан учуутал быраас буолуохтарын баҕараллар дии дьэ эн бу артыыс идэтин ылар эбиппин диэн эйиэхэ аттыгар үтүө холобур буолар аҕаҥ баар буоллаа дии артыыс идэтин ыларбар туох оҕо эрдэхпиттэн инник ханаа суох этэ сөп чэйэн эттэххинэ ол гынан баран иһин биир оҕо сааһым барыта театрга аастаҕа дии ол хаҕанааҕы ити улахан кырдьаҕас Шепкини бүтэрэн кэлбит артыыстары барыларын ынырык үчүгэйдик өйдүүбүн ынырык үчүгэйдик барыларын билэбин бары миигин оскуолаҕа кэллэхпинэ атаахтатан дьээбэлээн биэрэллэр этэ үчүгэй баай ол иһин кинилэр маннык кэккэлэригэр сылдьаммын аҕам туруорбут испэктээкиллэрин уже оҕо эрдэхпиттэн көрөр этим. Ону сорох спектакльлэртэн ыныртык куттанар этим. Гынан баран иһин биир көрөр этим. Ону бу билигин буола турар сериал Уот Дьулустаан диэн испэктээкилин эмиэ көрөн аһардыбытым, көрбүтүм, оҕо сылдьаммын. Ынырык үчүгэйдик өйдүүбүн. Бу Уот Дьулустаан диэн испэктээк ону кэнники кэпсиэм дии. Онтон буллаҕына туохха иһин биир үҥкүүгэ сылдьар этим. Попова Зоя Гаврильевна диэн билигин бу Саха театрыгар үлэлиир артыыска оччолорго Ньурба театрыгар үлэлиир этэ. Кини кружок интерьер этэ. Бу оҕолору мунньан ону ырдыкааҕа, кыталык ырдыкааҕа оҕо сылдьан үҥкүүгэ сылдьар этибит, үҥкүүлүүр этибит. Уоннаттан художественнайга сылдьыбытым уруһуйдуурга сылдьыбытым чэ онуттан оҕо-оҕо курдук тустуу бокса спорт көрүҥнэригэр футбол волейбол диэки курдук дии оннук ааспыта онтон буллаана бу оскуолабын бүтэрэрим хаҕана туохха сылдьыбытым циркаҕа дьарыктаммытым икки сыл курдук цирковой кружок бу куоракка уже көһөн кэлэн баран хэттис тохсус класстарга буолуһап албыннаан эппэт буоллахпына ону улаана ол циркаҕа дьарыктанар дьоммун хадда эрэ клоун буолуом дьаһанар этим ээ хадда эрэ клоун буолар эбиппин онно мантыкайбын бүтэрдэхпинэ Москваҕа үөрэнэ барыым диэмин хадда эрэ былааннаа дьутум хэп ол кэнниттэн хайдах эрэ ити улахан класстарга билбэтим өйүм санаам уларыйа албыта уонна хайда эрэ тэйэ албытым онтон ча уонна ол кэти буккулуу барбыта ханна киирэбин бэппин аны буоллаана оскуолабын бүтэрэн бараммын колледж культура туттар сажытым хэп онно бу Катялаа кытта бу Ыдьаанна бар дии илэри кытта бииргэ туттарсыбыппыт артыыс идэтигэр аха колледж культура бары бииргэ туттарсыбыппыт гынан баран кинини киирбиттэрэ мен була киирбэтэҕим мин бэйэм бараабытым бэлэмнэммитим мин дьигинэр тугу хоһоон үөрэтэ сатаабытым ырыа ыллыы сатаабытым онтон киирэн кэлбитим манна комиссия олороллор этэ онно көрөн олороллор мин кинилэри көрөн турабын онтон Чэ, хайа, тугу бэлэмнээтин көрдөр дииллэр була. Аны оо дьэ, оо дьэ онтон э мин киирбэт эбиппин диye барабыт такка батаабыт хайдах ынырыктык хайаабытым олох кыбыстыбытым онно хайдах э хайдах онтон аҕам онтон хөп диэбэтэх буоллаа дьэ уже хайдах ол кэнтэн чэ Чурапчыбар тиийэммин Одьулууҥҥа успутуга үөрэммитим биир сыл. Онон агранщик үөрэхтээхпин. Агранщик распиловщик диэн. Өссө Идэҕинэн үлэлээтиҥ да? Э, третьего, четвертого разряда иннем было. Дьэ, онно тиийэми биир сыл үөрэммитим. Ол кэнниттэн үөрэхпин бүтэрэн бараммын кэлбитим, онтон аҕам этэр буоллаҕа дьэ. Нюрнгри театрыгар артыыстары хомуйаллар диэтэ. Ону хайыгыный диэтэ. Ону ийэбиттэн ыйыталаһабын хайдаҕай Нюрнгри диэн нууччалар индия курдук. Ону хайдах эрэ санаабар хаан эрэ Москва аннынан турар курдук саныыбын. Оччотооҕу кэмҥэ А пояс им бар дилэр. О пояс им бар. Ону токкучча токкуйдаа этилэр. Токкуйданан токкуйданан бараммын ээ чэ Сөбүлэһэбин диэтим. Чэ, оччоҕуна бачча чыһылааҕын нуучча театрыгар тиийэҕин, онно Петр Труханович диэн режиссер баар буолуоҕа, онно дьэ эйиин көрүөҕэ, онно чэ таллахтарына талыахтара дьэ. Ээ, Туттарсан көрөҕүн дьэ. Дьэ. Дьэ, онно тиийдим. Это эмиэ хоһоон иһин хайаабыттара, ол кэнниттэн тугу эрэ эппиттэрэ. Ээ, тыаҕа сылдьаҕын диэбиттэрэ. Арай тыаҕа куобахтыы сылдьаҕын диэбиттэрэ, ону муна аалбыккын диэбиттэрэ, ону аллараа ыһыыр анныгар ырыых баайынан аттаах киһи айаннаан иһэр, ол киһи хаһатыаххын наада диэбиттэрэ. Чэ, туора хаһатаабытым иһин. Онтон чэ эрийиэхпит ин диэбиттэрэ. Чэ, дьиҥнээх кырдыйда. Хэп диэтим, хайдах кэтэһэбин иһин. Онтон дьэ эрийдилэр. Чэ барар буоллун диэн. Дьэ, уонна хомуна. Ис-искиттэн хим биир баҕа баар буоллаҕа дии. Ата баар быһалаах. Мин тоойдоххуна бу билигин өйдүүрбүнэн хэп оҕо сылдьан ити Мэҥэ Хаҥаласка хайда эрэ биир кэмҥэ хайаабытым. Бу көбүөр маннык тэлгээбитим хэп. Аны быһаатах сыана курдук оҥорбуппун. Уонна бу соседтылар оҕолору барыларын маннык мунньан баран төгүрүччү олордон бараммын ол көбүөр ортотугар киирэммин дьэлби артыыстаабытым. Туора кулу кулу э онно оччолорго олох кырабын баһылаах. Иккис Ону бу кэнники кэпсииллэр да эйиэхэ Бэйэҥ өйдөөн кэлэҕин. Ону өйдүүбүн мин. Туора кулуунну хатыыбын иин быһалаахча. Дьону күллэрэ хатыыгын. Дьикти баайы. Тоҕо никумпун бэппин хаддара. Ол гыммат оҕо эрдэхпиттэн биир наһаа элбэх хаҥалаах киирбит таххыбыт мэликтээн наар оройунан көрө билиҥээҥи ылыбы хака театрга үлэлиир артыыстарын дьэ олох оройгунан көрө сылдьаныртаах оҕо этин диye барыларын батыһыннара сылдьаҥҥын дьало эн эрэ дьэ туоҕун дииллэр оннук паайа оҕо этим хэп онтон дьэ ити Нерюнгри театры тиэми биир сыл үлэлээтим вспомогательный диэн артыыс буотах ба дии онтон ол биир сыл үлэлээн бараммын хайдах эрэ маннык сиэн эттэххинэ хатаан маннык ылымматым куукулалар иһин була дии арыйатын аа хайдах оо дьэ хайдах хайдаҕа дии хыртым аны эмиэ олох буккуллан хааллым хайдах гынабыный хайдах онтон буллаҕына миигин туохха олортулар звукооператор музыка ытыатар онно олордум онно Чэ, короче, фестивальга Питерга барабыт диэн буолла. Санкт-Петербурга. Оны хайдар, оо, хай, Санкт-Петербурга да дедим. Оны биир түгэн өйдүүбүн, ол театрга үлэһит артыыстартан тиэмин ыйытабын. Да ити олох түүн утуйбатым да. Бу Санкт-Петербурга барабытыгар төһө хаччыны биэрэттэхпит проездпытыгар инньэ Ээ, күлэн тоҕо бардылар. Хата буоллу театр төлүүрдү. Эс театр төлүүрдэ дии. Босхо баран кэлэбит да ини. Босхо баран кэлэбит. Яха командировочный береллер инди. Чэ онно хааламмыт бастыгыт гым. Ото фестивальга тиэми кыттаммыт Гран-при болан кэлбиппит Рождественский парад диэн фестиваль. Онтон хайыҥҥы хайын буллаҕына Чирчаян диэн Хакасияҕа барыппыт эп 2004 сыллаахха балах. Ол онно тиийэн бараммын чэ мин ити бар. Хаамай бу олохпор тосту уларыйбыт кэмим ити сылдьар. Хакасия тиийдибит онно еще баайы сказка диэн театрдаахтар Абакан онно ныртаахай крутой режиссер бар. Евгений Ибрагимов диэн. Ол кини спектакльдарын көрбүтүм. Кукольне. Ону дьэ билээтиҥ. Ынырык да олох бастакы көрбүт спектаклем ол Иуда Искариот предатель диэн манна кыракый камернай туохха олороҕун кыракый сыана зал ону кыракый маннык экраннаах уонна ол иһигэр маннык сылдьаллар куколалар ол онтукай бу буоллаҕына ынырык этэ ол ону көрөн бараммын ону көрөн бараҥҥын дьэ соһуйдум соһуйаммын хайдара ол ол онтон Нерюнгрия кэлэрбэр уже өйүм ханаам барыта уларыйан кырдьык мин театрга үлэлиир эбиппин диэн санаа кэлбитим. Дьэ, угуйук кэнниттэ биһи кэпсэтиэхпит салгыы биһиги угуйукка барабыт бииргэ буолаарыҥ. Тэтим чааһыгар айар дьон биэри кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт салгыы кэпсэтиибитин иннин диэки ыытабыт. Биһиги студиябытыгар бүгүн Алгыс Макаров ыалдьыттыыр. Дьэ, Тоти, театр эйгэтигэр эн үлэҕинэн бараһыдьаҥҥын, бу театр эйгэтин сөбүлээн, бу миэнэ эбит диэҥҥин дьонно талан ыллыҥ. Онно талан ыллым, дьэ. Онтон дьэ ол олох ол фестивальтан Нерюнгрига айаннаан кэлэрбэр ханаа бөҕөтө ылларан токку бөҕө түһэн онтон дьэ Нерюнгрия кэлэммин аргаайтык уже бэйэм маннык төбөбөр ону маны айа-айа хуруйарым буолбутум. Онтон буоллаана Нерюнгри театрыгар туох кэлбитэ бу Нерюнгри театрыттан кэлэр артыыстары үөрэтэ сылдьаллар диэн эппиттэрэ АГИКИга. Ол ол аҕаны уже бастакы курска үөрэн дьаллар этэ. Онуттан бу иккис курстан дополнительный туох буолуохтаах онно хайыгына диэтилэр миигин. Үөрэххэ бараана диэтилэр. Ол үөрүүнү кытта буола барабын диэтаам дии. Онно булаан Ирина Грачева диэн кырдьаҕас артыыска туоһу көрдөрбүтэ. Видео кассетанан бастакы курс экзамена. О, ону көрөн бараммын Маннык буолар эбит. Ынырык куттанным да. Тыы ынырык талааннаахтар, э? Ынырык талааннаахтар, ынырыктык олох бартын көрдөрөллөр, хайыллар. Айкабыр, ман баларга барабын да диим. Хайдах үөрэнэбит дии куттаммытым аһып, онтон чэ кэпсэтэн бараммыт ол манна кэлэммит тахсан киирбитим. Киирбитим уонна иккис курстан бу аны курстан кытта бу курспун кытта дьэ киирэммин аргаайтык үөрэнэн хаалаатаҕын дии. Биһитин буоллаҕына нуучча театрын артыыстары үөрэппиттэрэ Наталья Павловна уонна Эдварда Степанович Купшис диэн ол олорго үөрэммиппит. Онуттан этэҥҥэ үчүгэй байтык үөрэнэн бараммыт икки тыһыынча сэттэ сыллаахха бүтэрэн баран Нерюнгрига төптөрү театрга үлэлии барбытым. Дьонно уонна хас сыл үлэлээтиҥ Ньурба театрыгар? Нерюнгри театрыгар. Э, Нерюнгри театрыгар. Нерюнгри театрыгар 2007-ттэн 2014 кыл үлэлээбитим. Аха, мин 2012 сыллаахха кэргэммин көрсөбүн. Кэргэним буоллаҕына ол хаҕана медицинскэй училищеҕа үөрэнэ сылдьар этэ. Онно көрсөн бараммыт кини үөрэҕин бүтэрэр икки тыһыынча он төккө уонна икки онто сөбүлэһэн бараммыт бу мин Дьокуускайга көһөн кэлэбин уонна та кэлэн бараммын куоракка олорбуппут онно Саха театрга үлэлээбитим Саха театрга үлэлээбитим ол кэнниттэн бу Ньурба театрыгар бу режиссерунан ыҥыран ылбыттара онно тиийэммин бу алта сыл курдук Ньурба театрыгар үлэлээтим икки сыл курдук режиссерунан үлэлээбитим уонна онтон булан главный режиссерунан үлэлээн кэлбитим. Уонча спектаклы туруордум. Тимин билигин хаамай астынарым диэн бу Ньурба Ньурба театры үлэлии сылдьаммын икки улахан дьон тустарынан спектакльлэри туруорбутум. Ол онтукайбыттан наһаа астынабын, оннуттан этэргэ дылы бу оҥоруохтаахпын оҥордум, онно бу диэн ханыыбын. Степан Васильев туһунан спектакль туруорбутум, политический деятель. Уонна Артур Инкентьевич Пахомов бу бокса тренерин туһунан дии Георгий Балашиннаах Василий Егоровтаах дьарыктаабыт. Бу икки Ньурба чулуу дьонун убайдар убайдар була дии. О олор тустарына спектакль туруорбуттан олуһун диэн астынабын. Уонна хайдар оттон ханаабар киэн туттабын. Ол иһинтэн онуттан уонтан таха спектакль туруорбутум Хин фестивалларга бараадьыппыт ол курдук тиэтэйбит диэн спектакльбитинэн Чечняҕа бараммыт кыттан кэлбиппит федерация диэн биир улахан фестиваль тэрээһин ол онно тиэммит эмиэ тэҥҥэ үчүгэй баата тиийэн кыттаммыт кэлбиппит оннуттан хин элбэх фестивалларга сылдьыбытым бу Ньурба дьааддарын кытта ол иһин үчүгэй ханаан барыта үчүгэй баар Ото ти Ньурбаҕа дьэ артыыс быһыытынан тиийэргэр эн онно аҕаҥ үлэлии сылдьар кэмэ хайдаҕый Аһа, Ньурбаҕа мин үлэлии тиийэр кэммэр аҕам буллаҕына театр директора уонна уус-уран салайааччыта этэ. Ото эйиэхэ дьонно хайдах эрэ эппиэтинэстээх, толлуу курдук баар дуу эбэтэр киһи бу эрэнэр киһитэ аттытыгар баара хайдаҕа иһиннэ эйиэхэ такайыы да өттүтүнэн буоллун. Эһим биир улахан эппиэтинэс уонна долгуйуу баарда. Онуттан Тиийэрбэр буллаана мин дьиҥинэн чээн эттэххинэ артыыс быһыытынан диэн бардаҕым дии. Артыыстыы мин диэмин онтон тиийиппэр аҕам этэр буоллаа. Чаттан бу бэйэн хуруйаҕын, айаҕын спектакльлэри туруортуккун баҕараргын билэбин диэбитэ. Ол иһин аты бэйэн режиссерунан ылабын диэбитэ. Мен ону өссө буһа долгуйдум, өссө буһа куттанным. Хайдах оттон индиятын чаттан режиссер буолуккун баараан дии кытаат диэтэ короче. Үлэлээн көр диэтэ дии. Аны дьэ таһын долгуйа түһэн бараммын хайыппын искер ини диэн толкуйдуу сылдьыбытыҥ буолуо дии. Режиссерунан үлэлээбит киһи, холонон көрбүт киһи диэн. А, баар это буолла дии. Мин бастакы опытым буоллаҕына Нюрнберг театры үлэлии сылдьаммын «Воскресный папа» диэн бэйэм хоруйбут пьесабынан кыракый маннык спектакль туруорбутум. Ол спектакльбитинэн моно спектакль бир киһилээхти. Ол спектакльбинэн Ньурбаҕа Сата диэн фестивальга кэлэммит кытта сылдьыбыппыт диэн. Ол бастакы маннык самостоятельный үлэм буолла дии. Онтон ол Ньурбаҕа кэлэн бараммын дьэ бастакы спектаклем, ол спектакльбин өссө быһа хайыннаран баран дьоннору эбэттээн бараммын оҕом уруһуйа диэн спектакль туруорбутум бастакы спектаклем ол. Дьэ онтон хаҕалаан этэргэ уубар хаабба киирэн дьэ билэн көрөн артыыстары кытта үлэлэһэн хин биир оттон артыыстарга киһи чугаһыктааххын буоллаа дии. Оннук буоллаа дии. Тем более бу режиссер спектакль туруорарга эйигин итэҕэйиэхтээхтэр, эйиэхэ эрэниэхтээхтэр дии. Барыларын бииргэ түмэн. Ол иһин аһан барыларын бииргэ түмэн, барыларын тэҥҥэ кэпсэтэн биир үчүгэй баайы туохха кэлэҕин буолла, ханаага кэлэҕин. Ол иһин ол оннук оттон үчүгэй баайтык үлэлээн кэллим бу алта сыл тухары. Оннуттан Ньурбаҕа буоллаҕына театрба театрбыт биир дьиэ кэргэн курдук бары бииргэ бултуубут, балыктыыбыт, этэргэ дылы сир астыыбыт, ыһыахтыыбыт. Ол иһин үчүгэй баай. Оннук оттон коллектив хайдаҕыттан үлэ эмиэ хайдах буолар онтон билэрэ буолуо дии. Оннук ба. Оны бу Ньурбаҕа мин махталым улахан тойдахына мин бэйэбин бу үлэлии сылдьар эйгэбэр творчество өттүнэн дии бу бэйэбин буллаҕым дии. Бэйэбин арыйдаҕым дии. Арыйдаҕым дии. Бу артыыс эрэ быһыытынан буолбакка режиссер өттүнэн эмиэ арылынным. Улаханнык арылынным. Кынаттанным диэххэ сөп. Уонна мин бэйэм кыратык ону маны маннык идеялары токуйдуубун. Сценарий индия курдук. Ол иһин буллаана ити туоҕум өссө даҕаны үрдүк. Хеп онно инникитин оттон билигин аажу үлэлээн туохха тиийэр нибин диэн ханаалаахпын. Таба тайанан диэ. Таба тайанан. Аха, биһиэхэ манна иһитиннэрии кэлбит илдьит үтүө күнүнэн диэбиттэр Алгыс Макаровка эҕэрдэ Уот Дьулустаан сериалбытын киэһэ аайы дьэ Уот Дьулустааны сериалбытын долгуйа күүтэбит. Наһаа үчүгэйдик итэҕэтиилээхтик оонньообут айар үлэтигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, өссө элбэх киинэлэргэ кэтэһэбит. Истээччигит, көрөөччүгүт Ньургун Хуруйар. О, улахан-улахан махтал. Дьэ бу сериалга уһуллуу туһунан кэпсэтиэххэ. Бу эн бастакы сериалыҥ буолар. Дьэ хайдах манна бу сериалга талыллан киирдиҥ? Мин бастакы сериалым онуттан сүрдээх долгутуулаах, уонна соһуччу этэ. Бастаан былаана бу сериалга ити Данил Осипов диэн миин кытта бииргэ бу сериалга оонньообут уол эрдэ ити Харчы диэн сериалга оонньооччута. Ити уолу кытта биһи Хопто хаһыыта диэн киинэҕэ билсибиппит. Уонна бу күн баччааҥҥы билсэ сылдьабыт. Кининэн через таххыбытым мин. Кини миэхэ кэпсээтэҕэ дии маннык сериал баар диэбитигэр миигин боробулаан анньан көрөр дьитаам дии. Тылланаҥҥын. Аа, это баҕар ман мин ол хүрүн оролго диэн ботах буол. Мен маннык сериалга если ыңырдахтарына дьигинэн боробулаан көрүөххэ баар этэ диэн. Ами ураты да эйгэ буолла. Аа, ону чакаацкалагын ыгыт диэбитэ. Мин ол Ленаны кытта кэпсэтэ сылдьыам диэбитэ. Ты ыйыталаһыам диэбитэ. Хэп диэтим хааскалабын ыттым. Дьэ уонна кэтэһэбин да кэтэһэбин, кэтэһэбин да кэтэһэбин. Туох да биллибэт да биллибэт, биллибэт да биллибэт. Онтон ээ дьэ сирдилэр баһалаах диэн аабытым. Онтон дьаһартахпына да короче эйигин сериалга ылбыттар үһү, ону бара сылдьыахха наада инньэтэ. Ханна инньэтим? Атын НВК-ҕа служба сериалов ол режиссеру Ленаны кытта тиэммит көрсүөхпүтүн наада көрсүөхпүт. Эйигин көрүөм баҕарар диэтэ. Эс дыы хадда долгуйаллым. Это хөп инньэтим. Хаһан инньэтим кэллэ онтон дьэ манна айаннаан кэллибит. Киирдим дьэ дьэ көрүстүбүт режиссеру кытта көрдө үөрдэ көттө дьэ кэпсэтэн кэпсэтэн баран дьэ. Эйиэхэ сүрүн оруолу хайыыбын диэтэ. Ол онно мен олох пахайда олох этэргэ долгуйум өссө күүһүрдэ хайдара олох омук-мах бараалым о хайда хайда хайдаҕай башы тугуй ким ханна хайдах диэн э долгуйума долгуйума олох барта шүй болу диэн э төһө паай шүй болу онтон чаһыйа баай уже үлэҕэ үлэлээ үлэҕэ киирдэхпит аны ол текстарбын ыытаар хайыыр чэ үчүгэй баайда Таатта чөркөөҕөр уһуллубута. Аха, Таатта чөркөөҕөр үчүгэй баайтык уһуллубуппут. Таатта чөркөөҕө уосан Тааттаҕа мин бастакы ыһырым буолбута. Онон бу маннык уһуннук ытан эрэ кырдьыктыы бу Таатта дойдута хас биирди иһирэ, хас биирди маһа, дьиэтэ, уота барыта история. Остуоруйа курдук. Башы бу олоххо барыта буолан ааспыт улуу дьоннорбут иһин бары бу манан хаама сылдьыбыттара, ол онно тураннар тыл эппиттэрэ, бу манна киирэн таххыбыттара диэн ынырык онно энергетиката үчүгэй баай хайдаҕа Ол иһин олох ол иһин олох ынырыктык астына дуоһуйа сынньана үчүгэй баайтык үлэлээппит. Сөп. Биһиэхэ эрийэллэр дииллэр, истээччибит, көрсүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Истэбит. Тааттаттан татыйыкпыт. Бу Ньурба тыынына халгынынан борбайылааппыт уолга эҕэрдэ. Мин бэйэм эмиэ Ньурба төрүттээхпин уонна аҕаҕын оттон көрөн билэбин, били Ньурбаҕа олорон оттон үөскээбит Ньурба балаҕан төрүтүм артыыһын билэбин. Онно маннык диэн туох ыйытыылаахпын, ыллай туох ити дьэ биир эдэр баай дьүөгэлээхпин Мария Егоровна диэн. Ону эйиэхэ наһаа үчүгэй туох тигэн биэрбитэ дии. Туох Дед Мороз көстүүмүн. Ону балаана кини боруоста наһаа ыарахан уустук паай этэ наар маннык биһиги түлүпүөнүнэн билсэ көссө олорбуппут уонна эппитэ ыарахан баҕайы тигэргэ буолан баран бу киһим олох боруоста наһаа үтүө үчүгэй майгылаах буолан олох ииһим наһаа үчүгэйдик табылынна диэбитэ. Онон бэйэҥ кэпсээҥҥиттэн истэхпинэ даҕаны олох айгы киһи быһыылаах уонна маннык диэн ыйытыылаахпын ити сериалгытын олох кэтэһэбит киэһэ тоҕус чааспытын. Онно ити былыр ото мин иһин хаастаах киһи быһыытынан дьахтар мин ийэм аҕабын олох өрө көрбөт этэ. Ону ити хотунуҥ наһаа эйигин өрө көрөр дии. Ону туох дии саныырын кэлин олох көнөр дуу, хайаабат дуу дии саныыбын. Онон ити арыый кыратык сыыһа дуу дии саныыбын. Бэйэм бу саастаах киһи быһыытынан бэйэм оттон сахалыы туохтары ааҕабын, көрөбүн, истэбин. Уонна буоллаҕына ити дьэ ол дьүөгэм тикпит көстүүмүнэн төһө туохтаатыҥ шоу тэрийэн ханна сырыттыҥ туоҕа кэнники туоҕа да көстүбэтэ диэн уонна успуорт өттүнэн усанан хайдаххыный диэн ыйытабын баһыыбалар Махтал. Махтал. Жукар махтал. Ага. Когда бу шөбө вопроһу берді. Мен буллаана Нерюнгри театры үлэлии сылдьаммын биир сыл Дед Морозтаабытым. Нууччалыы. Онтон булаана бу бу манна көһөн кэлэн бараммын уопсайынан бу тоҕо бу уопсайынан хайыы маннык хаха харайдаах уонна нууччалыы Дед Мороз таҥастаах дьоннору хайдар уонна хайыы хайдар инник буолуохтаах сыыһа буолла дии. Ол иһин буллаана бэйэбэр ити ханаан бараммын эһээ дьыл диэн хаҥа маннык образ токуйдааммын киллэриэхпин баҕарбытым. Ол иһин бу кырдьык Мария Егоровнаҕа тахсаммын шубаатык бу үлэлэспиппит уонна кырдьык ынырыктаах үчүгэй көстүүмү тигэн биэрбитэ. Ол көстүүмүнэн быйыл кыратык онон-манан үлэлээбитим. Билсиһии көрсүһүү курдук. Оннуттан кыракый видео видеолары ен оҥортуу сылдьыбытым, тарҕата сылдьыбытым үчүгэй баат үлэлээппит ол көстүүм көстүүм бар аха эһиил эмиэ оттон механыахпар эһээ дьыл баар буолуоҕа үлэлиэҕэ уонна өссө хаарчаана эмиэ тигиллиэхтээх эмиэ хахалы хахалы тыыннаах дии күнү Мария Егоровна наһаа үчүгэй үчүгэй мин кини уолун кытта үчүгэйдик билсэбит Дьулустаан диэн ол Дьулуһу кытта билсэммит ийэтигэр таҕыстаҕым дии Вот, онтон спорт өттүгэр былааным мен спорду адьака сэҥээрэбин. Бэйэм буллаҕына оттон спордунан бу дьарыктаммаппын, ол гынан баран дьарыктана барыктаахпын диэн этэбин, хэп. Дьарыктаныахпын наһаа баҕарабын. Баҕа баар. Баҕа ынырык баҕа бар, хэп. Вот, ыдьаана туһунан эттэххинэ оттон Хайдах Эти сериалы аха киинэни киһи барыта туох диһаныыр артыыстар билэллэр диһаныыллар. Ону то артыыстар кэпсииллэринэн иһиттэххэ бу эһиги тугунан бүтэрин артыыстар бэйэлэрэ да билбэттэр. Оннук. Ол иһин мин эмиэ билигин эһи курдук хас киһи кэтэһэ кэтэһэ көрөбүт. Тойдаххына ити улахан аҥаарын эмиэ билбэппин. Мин буллаана бэйэм оонньообут сыаналарбын үчүгэйдик билэбин бу дии. Онтон ити хорохторун бэппин ол иһин эмиэ хаҥатта маннык хаҥа көрөр буолан үчүгэй баай. Ээ маннык ыйыппытта дии. Онтон Дьаана ити инник атын Мен бэйэм образпын хаддыр инник более инник эмиэ буолуон хэп диэмин хадыр токуйдаан таһарбытым. Уонна это инник туоҕунан барбытым хэп. Ата эн токуйдаан таһарбытын кытта холобура режиссер көрүүтүнэн эмиэ тэҥ буоланнар отоннук үлэ А, оннук буолла. Биир режиссер кытта элбэхтик кэпсэппиппит. Ити чааһыгар элбэхтик кэпсэтэн хайаан бараммыт инник туохха тиийдэхпит диye. Сөп тон билигин кылгас угуйукка барыахпыт, ол кэннэ эмиэ кэпсэтиибитинин диэки ыытыахпыт, үһүс түһүмэххэ үктэниэхпит, биһиги быһа пиргэлиирбит туһунан санатабыт, эрийэ сылдьаарыҥ, ыйытыылаах, баҕа санаалаах буоллаххытына. Тэтим чааһыгар айар дьон биэриим, биһиги кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт, салгыы кэпсэтиибитин иннин диэки ыытабыт. Дьэ, Алгыс бу манна биһиэхэ эмиэ көтөн кэлбит уот Дьулустааны киэһэ аайы көрөбүт, баай бардам дииллэрэ кырдьык диэбит олус итэҕэтиилээхтик оонньуур уонна мин бу дьону көрөммүн аһынаммын ытыырбын кырачаан сиэним көрөн эмиэ мөлбөҥнүүр диэннэр уруйан ыыппыттар. То бу дьоҥҥо итэҕэтиилээхтик тиэрдии диэн эйиэхэ дьэ бу манна эн турукка киирэҕин дуу, хайдах эрэ эрдэттэн олох бэлэмнэнэҕин дуу, бу оруолга киирии туһунан тугу кэпсиэҥ этэй? Оруолга киирэ туран оттон ити иһин биир киһи хас эмэ сылы быһа үлэлээн опытыран нууччалыы эттэххинэ опытыран багааһын мунньуллан кэлэр бадьы. Ону ыллаана онно иһин биир биһи оттон бу үөрэхпитин бүтэрэрбиттэн маны туохха турукка киирээһиҥҥэ үөрэнэбит киирэбит була дии ол иһин бу оруолбун эрдэттэн ылан ис иһин таһын барытын үөрэтэн хайдах киһи буолуохтааҕый диэн иһин биир элбэх үлэ барбыта Онно иһин бииртэн артыыс хас биирдии артыыс бэйэтэ инник туспа кырдьык оруолугар турукка киирээһиҥҥэ хайдах бу бэйэтин оруолун арыйарын, дьоруойун арыйарын иһин биир итинник улахан үлэттэн турар. Онон бу дьон-сэргэ сэҥээрбитэ, сөбүлээбитэ наһаа долгутуулаах мен ханжан наһаа долгуйабын онон наһаа үөрэбин гынан маттаһын биир наһаа нырык киһин дии дьоннор бааллар мин оҕом ытаабыта кита хаамай кыра уолум алта саастаах ону ити сериалы оттон маннык кэлэ бара көрө сылдьар ону биирдэ оруомна аһыы олордохпутуна ити мин кыһырар сыалам кэлбитэ ону хаддыр куттана албыта уонна маннык көрө көрө олох миин көрө көрө ытаа ытаа буолбута Итэҕэйдэҕэ дии. Аа, ону хатын нэһиилэ уоскуппуппут. Уолум урен хаддырыта мен наһаа көрдөрө сатаабаппын оҕолорбор. Ону аны көрө-көрө сылдьар идея курдук. Ана кэргэммэр буллаана ити аан бастаан аты манна кини үлэлии кэлбитигэр хопто хаһыыта иннин киинэргэ уһулла сылдьытым дии. Ону ол Онно эмиэ туох оруолу Ами антагонист куһаан киһи кэргэммэр аргаайтык кэлэллэр үһү коллегалара уонна Виктория эн ити киһини кытта хайдах олороҕун дииллэр. Онно этэр бу эс хайдах буолуо инник киһи уота олох атын киһи диэн бу дии. Онон түбэппин оттон дьон инник ханыыр дьоҥҥо инник киирэр итэҕэтэр буоллахпына ол оттон үчүгэй буллаа үчүгэй буллаа дии ону иһин биир мин холобур артыыс буоларым быһыытынан дьэ үлэм чааһынан инник сыаналыылларыттан мин олуһун диэн астынабын долгуйабын сөп ата бу, бу сериалга үлэлии киирэрбиттэн киирбиппиттэн мин наһаа махтанабын үөрэбин тойдаханаттан хайдара хөп түбэһиннэрэн үчүгэй баай сериал таххыбытыттан мин олуһун диэн кырдьык астынабын. Уонна биир түгэни кэпсэммитэ хөп түргэн байтык. Мин аҕам 93 сыллаахха бастакы бу режиссер быһыытынан туруорбут спектаклэ эмиэ бу Валентина Гаврильева Уот Дьулустан. Уонна ол спектаклынан кини кынаттанан бу режиссер үрдүк аатын ылан салгыы үлэлээн Бу Макаров Юрий Алексеевич диэн режиссер таҕыстаҕа дии. Уонна бу спектакльынан кинилэр ол хаҕана элбэх да элбэх фестивалларга сылдьаннар кыайан хотон аайы кэлбиттэрэ. Онно бу хаха эрин эмиэ элбэхтик эрийэннэр дьон биһирэбилин эмиэ ылбыттара. Ис хоһооно инник буолла дии. Кини кэпсээнэ эмиэ инник курдук. Гына маһын би атын хоҕус буолла. Спектакль диэн атын, Юрий Макаров көрүүтэ атын. Бытта. Онтон буллаана бу мин бастаан бу оруолу ылан баран билбэппин була уо Дьулустаан диэн. Ол былыргы олох туһунан сериал диэн билэбин бу дии. Ону буллаана ол Ленаттан мин ыйтабын бу баһаалыста миэхэ хотя бы бастакы туоҕун ытаҕан да диэн бутта сериятын мин ааҕан бараммын бу хайдах киһитин туох киһитин үөрэтиэхпин билиэхпин баарым диэтаам ди бэйэм ол режиссер онно артыыс буоларын быһыытынан оннук миэхэ ынырык наада этэ ону дьэ өөр да хайаан мен оннук ыыппаппын диир буллаа дии мен артыыстарга кинилэр туохтарын ыытабын онтон дьэ кинилэр бэйэлэрэ кэнники сериалы көрдөхтөрүнэ дьэ хайыылар өйдүүллэр диэн ону аҕабын кытта оруобуна Ньурбаҕа үлэлии сылдьабыт ол ыһыттахпына дьэ бастакы сериятын ыытта Ону дьэ уу дьэ түргэн оһостук арыйдым. Ары уот дьулустаан дьатахан кэллэһэп. Ону харааза аҕабыттан харааза ыттым маннык түргэн майдык. Уот дьулустаан уот дьулустаан туруубутум быттайын. Аа туруубутум. Кими дедим. Валентина Гаврилева диэтэ. Ону тугу ин диэтэ. Тыы диэн баран ойон турдум. Ол эбит Хадда хадда диэтэ. Ото бу НВК уһуллар сериал Валентина Гаврильева уот дьулустаан туһунан диэбиппэр аҕа эмиэ хата соһуйда тыы хайдах кими оонньуугуный диэтэ араазы аҥаар харах диэтим ээ хөп диэм дьэ кэпсээн киирэн барда ол иһин дьэ ол тоҕуһун сылаахха туругу спектаклин бартын ырытан кэпсэтэн онно түүнү уһа кэсэппиппит адьаха мин соһуйбутум онно оруобуна 33 сыл буолан баран бу кини туруорбут мен бу ону мен хаддер мен осанын баһака буоларын быһытынан наһаа итэҕэйэбин ити ол иһин буолан хаддер чэ тоҕон ньигий хаддаҕай диэн чэ оннук Ото туох барыта кэмнээх кэрдиистээх диэҥэ чоона итэҕэйэҕин кэмигэр буолуо диэн да бэтэр эйиэнэ хаддара эрдэттэн барыта былааннаах буолуохтаах дуу Э, хоох наһаа былааннаах кэмигэр буолуо диэн инни хайаабаппын. Хим биир оттон олох баран испитин курдук баран истэҕэ дии. Онно олоххо араас буолар буолла Бу күн хассын туох буоларын билбэххин буолла Ол иһин буоллаана мин наһаа инникитин былааннана иһатаабаппын. Ол гынан бата хим биир хим биир былаан баар буолла дии. Биһи би дьиэ кэргэммит дии. Хим биир Ыллыҥ доҥорон кэбиспэккин диэн. Үлэ да чааһынан хим биир былаан баар буолла дии. Манныкка тиэрдиэхтээхпин диэн. Ол гынан бар хаһан оннукка тиэрдэрим ити дьэ хатаан маннык туох биримин эппэппин бу дии. Вот. Онон дьэ чоҕуна биир айымньыга дии аҕаҥ режиссер быһыытынан эн артыыс быһыытынан 33 сыл буолан барар 33 сыл буолан барар это сыыппаралара даҕаны 33 сыл диэн Уонна мен бу сериалга уһуллубуппуттан олуһун диэн астынным тойдахына история буолла дии бу хака хэригэр бастакы былыргы олох туһунан сериал бастакы тугуй уонна биирэ буоллаҕына хака хэригэр бастакы сүүрбэ сериялээх сериал диэн Аны теме Онон мен хаамай бу долгуйарым астынарым диэн эти дьон өбүлээн дьон көрөр. Ол буоллаҕа дьартыска хаамай үрдүкү сыанабыл ди. Манна эмиэ дьэ эҕэрдэ бөҕөтө илдьит бөҕөтө кэлбит, дьалгыс талааныҥ өссө даҕаны сайда турдун, маннык эдэр киһибит оруолгун бэркэ биэрдиҥ, сайда тур диэн алгыыбын диэн Валентина диэн истээччибит суруйар. Эйиэхэ биир дойдулаахтарыҥ хуруйаллар. Ханна баран хаалла? Хаатылыматтан хуруйаллар эйиэхэ. Дмитрий диэн истээччибит эҕэрдэтин ыытар эйиэхэ. Махтал, махтал. Аха, дьоттон дьон төһө билэрий эйигин билигин көрдөхтөрүнэ аҥар хара хыдьар доо индиллэр да. Мин уопсайынан бу киинэ эйгэтигэр үлэлээбитим 2003 сылтан сөп. 2003 сыллаахха аан бастаан Сергей Потаповтыын биһи «Любовь моя» диэн кылгас киинэни устубуппут. Ол кэнниттэн чэ киинэҕэ үлэм хаҕаламмыта. Оннук курдук бу Далаһа устунуҥуор диэн киинэ уһуллубута Сергей Зверев. Лена Эверстова оҕонньоро Сергей Зверев уһулбута эти Гоша Васильев дьыда туһунан Константин Барашковы кытта Кот диэн киинэ үлэлээбиппит. Тайна Чингисхана Андрей Савич Борисов турбут киинэтигэр эмиэ бу устудьуонну сылдьаммыт үлэлээбиппит. Эмиэ кыратык онно уһуллан ылбытым. Дьэ онно тыл баарын тухары Сергей Потапов диэн онно тэнник кылгас-кылгас киинэлэргэ эмиэ иһин уһулла сылдьар хопто хаһыыта диэн. Уоннаттан бу артыыс быһыытынан дьэ билигин бу дьоннор билэн эрэллэр. Онтугата эмиэ үчүгэй баайа маннык эмиэ уулуссаҕа көрсөхтөрүнэ хайа Тойоммутун дьэрдии дьэн ишавады кэлэн көстөллөр. Ата аңаа карак ин диэбэттэр. Хорохтор буллаана хаддыры. Хадыр булһаджары иди айыллар. Ишавады дьон-дьон туга атын атын хайдах сыһыана онно Та олгама хим бир кэлэннэр кэпсэтэллэр. Хайа хайдаккаты тугу. Билээбиттэрин биллэрэллэр. Аха, онна та кааскаҕан түһэбит Үчүгэй баайта манык. Дьону кытта алтыһар үчүгэй ба, дьону кытта кэпсэтэҕин онно. Онуттан бары үчүгэй баайты хайылар, үтүөтүк сыһаннаалар. Сэ биһиэхэр иэллэр, истиэхэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Истэбит, аха, үтүө күнүнэн. Аа, үтүө күнүнэн, ити, ити 33 сыллаах артыыс быраатым бар дии. Вопрос биэрээрибин. Мин ити Уус Алдаҥҥа барбын билигин бэйэм Хаҥаласпын төрдүм. Хаҥалас улуобун. Нөмүгүттэн дьыл. Төрдүм. Истэбит ыйытыгын? Ону ити ыйытахпар ону ити Хаҥаласка Төхтүргэ киинэ устаа диэбиккит Александрым Василаевым бар ити. Өйдүүгүн дуо? А ол Кэскил иккис чаан устаа дьуттара. Уһулбуттара да? Сөп. Быстан хаалла диэтилэр. Сөп салгыы айанныахха оттон дьэ биһиги бириэмэбит кэпсэтиибит даҕаны түмүктэнэрэ чугаһаан эрэр. Дьоттон киһи артыыс буолаҥҥын бу режиссер буолаҥҥын иһин биир үлэлэргин наардаан иҥ көрөр буолуохтааххын уонна то киһи этээччилэр дии биир сиргэ турар киһи сайдыбат иһин биир бу үөрэнэн сайдан халгыытын оттон үлэлииргэ хамныырга инники былааннар даҕаны тураллар диэн эйиэхэ дьэ то инники былааннарыҥ туһунан баҕар сайдыыга эн үөрэнэриҥ буолуо, кимнээҕэр кытта алтыһаҥҥын даҕаны элбэҕи иҥэринэриҥ буолуо. Оннук бо, олох диэн хаһан да бүппэт үөрэх ба. Оннук ээ. Хин биир киһи күнтэн күн, сылтан сыл аайы хаҥаны билэн, хаҥаны көрөн, халкы хааман баран иһиэххэ наада, биир сиргэ турумуохха наада дии саныыбын мин. Тойдаххына биир олохтоохпут ол иһин барытын билиэххэ көрүөххэ наада буолла дии. Аты биһи бу культура үлэһиттэрэ буоламмыт миэнэттэн мин алтыһар дьоннорум бу чугас табаарыстарым да буоллун барыта иһин биир культураҕа сыһыаннаах дьоннор уоннаттан иһин биир культураҕа сыһыана суох дьоно буолтарына суруйар иэн дьоннор. Хоһоон да суруйуохтарын сөп, хаҥа хаҕалаан эрэр дьоннор буолтарын. Оннук дьоннорго мин эмиэ бэйэм эмиэ маны кыратык сүбэлиибин, амалыыбын. Мин буоллаҕына кыракый туохтарыттан Курстары ааһа дьутум драматург киин курстарын ааһа дьутум билин драматурдарын кытта билсэбит. Онну курдук бу режиссерскайга эмиэ кыракы курстары ааһа дьубутум. Бэйэҥ хуруйунан дьарыктанаҕын. Бэйэм булланаттан наһаа оннук күүскэ дьарыктаммаппын хэп мен буллана больше Токкуйдуот идея маннык хайыыбын хэп. Уонна Маннык буолуон сөп диэҥҥин. Мин биирдэ уллаана айыллыы диэн эмиэ бэйэм суруйбут кыракый маннык кэпсээмминэн спектакль турбутум. Ньурба театрыгар чараас эйгэ туһунан. Онно биир оҕо оҕо эрдэҕиттэн бу оннук айылҕаттан бэриллибит туга арыллан, ону куотан бүтэһигэр дьоннукка айыллыыга тиийиэхтээх диэн Ол ата эн бэйэҕэр маннык бэлиэтэнии курдук оҥороҕун уонна онтукаҕын бу сайыннаран да кэнники үлэҕэ киллэрэ сатыыгын. Наһаа ыараханнык ааспыта миэхэ. Ыалдьа дьутум мин улахан маатык ыалдьыбытым хайаабытым ынырык эрэйдээхтик ыарахан маатык ааспыт. Аны хаддары киһи бэйэтэ хоруйбут тугун маннык оҥороро ыарахан дуу дии санаабытым. Эбэтэр бэтимэ баҕар сыыһа сыыһа-халты үктэммитим буолуо. Ону тэһин бир бу дьэ билигин бу театртан үлэлээн бүтэн бу Дьокуускай куоракка дьиэ кэргэммэр этэргэ дылы көһөн кэллим. Мантан ылата дьэ аргаайтык бэйэм идеяларбын, бэйэм бу сценарийдарбын суруйан, хайаан, оттон иһин биир токкуйдуур токкуйум өлбөх, бу олоххо киириэхтээх туохтар эмиэ элбэхтэр. Ол аха былааннар элбэхтэр, онтукаларбын аа-дьуо билигин киллэриэм, хайыам дии. Билигин былаана хаҥа кэлбит буоламмын билигин улахан күүспүн бу дьиэ кэргэммэр пока хайыһдьабын. Оҕолорбун көрөбүн, кэргэммэр көмөлөһөбүн диэбит курдук. Оҕо хас оҕолооххунуй? Мин уопсай биэс оҕолоохпун. Ыал эһэтэбин. Хаам улахан кыыһым миэхэ сиэн бэлэхтээн соһуппута. Үөрбүтүм, көппүтүм. Сиэнчээним билин биир хаастаах. Оны таһа, уонна хаамай кыра уолум алта хаастаах. Онтон дьэ подросток уолаттарым бааллар. Онус класс, уонна биир уолум тохсус класс кэнниттэн бүтэн баран билин устудьуонна сылдьар. Уонна орто уолум Иккис класска үөрэнэр. Вот. Ол иһин билигин ыксаабаппын, билигин кэпсэтии кэпсэтиилэр им бара тураллар, ол иһин улаханнык туохта диэн этиэхпин баҕарбаппын. Киинэ эйгэтэ буллаҕа дии. Ол гынан баран бу Анастасия Диодорова диэн туһунан киинэ уһуллуутугар үлэлээбиппит. Мен онно исполнительный продюсерынан үлэлээбитим. Онно кыратык эмиэ биир кыра ролга онньоон ылбытым. Ол киинэбит буллаҕына бу апрельга тахыахтаах премьерата. Уонна Михайловичан булчут диэн киинэ уһуллуудум. Улуус медиалар уһулбут киинэлэрэ ол киинэ буллаана ноябрьга тахыахтаах. Онно эмиэттэн артыыс быһыытынан көстөрүм. Вот итинник курдук аргаайтып баран иһэбит. Оннук оттон бу барта былааннаабытыҥ эйин оттон олоххо киирдин. Бу саҕалааһын эрэ курдук эйиэхэ буоллун. Кии бу мантан оттон дьон сэҥээриитин ылартан артыыс киһи буоларыҥ быһыытынан дьон хайҕабыла, ытыһын тыаһа эйиэхэ төһүү күүс эрэ буоллун, уонна оттон өссө даҕаны эйиэхэ табыллыы ситиһии кэлэ турдун диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Уот Дьулустаан дьэ сериалы бүгүн киэһэ эмиэ 9 чааска долгуйа бука бары күүтэр буолуохтаахпыт. Онон дьэ көрсүөххэ диэри Күндү көрөөччүлэрбит, тэтим чааһыгар айар дьон биэриигэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Алгыс Макаров ыалдьыттаата. Онон дьэ саҥаламмыт нэдиэлэ бука барыгытыгар ситиһиилээх.